Whitewashing w nowej produkcji A24. Odessa a Zion odchodzi z filmu przez Instagrama słowami. Chodzi konkretnie o film Deep Cuts, adaptację książki Holly Brickley, produkowaną przez A24 i reżyserowaną przez Shona Durkina. Odessa a Zion miała zagrać postać Zoe, która w książce jest w połowie Meksykanką. Po ogłoszeniu castingu w sieci pojawiły się niezadowolone głosy fanów. Jak wiadomo powszechnie, Odessa a Zion nie ma żadnych korzeni meksykańskich, a dla fanów jest to nie drobiazg, a bardzo ważna część tej postaci. Stąd w mediach pojawiła się fala oburzenia i oskarżenia o whitewashing. Aktorka zabrała głos i przyznała, że na casting przyszła do innej roli, a Zoe zaproponowano jej później. Dodała też, że nie przeczytała książki przed przyjęciem roli i teraz uważa to za duży błąd. Kiedy zrozumiała, kim naprawdę jest ta postać, uznała, że kompletnie nie powinna jej grać i ta rola należy do kogoś innego. Wszystkim podzieliła się również ze swoimi fanami na Instagramie, gdzie użyła dość dosadnych słów. Dajcie znać, czy uważacie, że to była sensowna decyzja, czy po prostu ugięcie się pod falą krytyki.